Таблеткабын наһаа сөбүлүүллэр манна туттар дьоннор. Аһа, уже хаһыстаан үһүстээн ыла иһэр бу билигин икки аҕана кэлиэх буолбут, онтуйбун бэлэмнии таарыйа уһуллум. Бу биир таблетка 100 литрэ любой топливоҕа барар. Бензин, газ, дизель. Дизель ыараабытынан олох ылаҥҥыт туһаныаххытын наада. Наһаа сөбүлүүллэр дьоннор. Экономия бөҕөтө уонна оттон массыына иһэ-үөһэ тупсар, айанныыра тупсар. Ремоҥҥа эмиэ экономия буолаҕыт. Онон рекомендую. Дьэ бу атылаһа кэллэ һээп, ону буоллаҕына ыйытабын бэйэтин устубаппын. Тугу туһалаата дьэ? Холобура эн тоҕо атыылаһаҕыный? Отон билэн экономиялыыр бензини. Уонна эстэрэ да үчүгэй буолар. Ото биллэрдик экономиялыыр бензини. Ола биллэрдик экономиялыыр. Массыына ханнык эрэйини? Миэнэ да. Паджеро бензин. Аха, Паджеро бензин. Бензиҥҥэ кутталлаах. Уже хаһыстаан да ыллын дии. Аха, кэлэн ылар итинник. Бу хасыгын Сэттис, сэттис төгүлүк. Аха, вот. 700 литрини улаата экономиялаах. Эттон 700 литрэ экономия буоллаҕа дии. Вот. Массыына үчүгэй айанныыр? Массыына үчүгэй. Аха. Аха. Чэ итинник. Экономиялыыр да. Аа. Быдан булаа диинник атылы. Куораттан кэлэргэ холобура наһаа гаастаабакка кэллэхэ биллэрбэт даҕаны. Атын балайда иһийэ турар. Чэ, махтал кэпсээҥҥэр. Аха, чэ, үчүгэй баайдык.